Quid non in specie succedere 4 annum adspicis aetatis peragentem itamina nostrae? Nam tener et lactans puerique simillimus aevo vere novo est. Tunc herba recens et roboris expers turget, et insolida est, et spe delectat agrestes. Omnia tunc florent, florumque coloribus aemus ludit ager, neque adhuc virtus in frondibus ulla est. Transit in aestatem post ver robustior annus, fitque valens iuvenis, neque enim robustior aetas ulla nec superior, nec quae magis ardeat ulla est. Excipit autumnus posito fervore iuventae, maturus mitisque inter iuvenemque senemque temperi medius, sparsus quoque tempora canis. Inde senilis hiems tremulo venit horrida passu, aut spoliata suos, aut quos habet alba capillos. Nostra quoque ipsorum semper equique sine ulla corpora vertuntur, nec quod fuimusve sumusve cras erimus, fuit illa dies, qua semina tantum spesque hominum primae matris habitavimus alvo. Artifices natura manus admovit, et angi corpora visceribus distentae condita matris noluit, eque domo vacuas emisit in auras. Egitus in lucem iacuit sine viribus infans. Mox quadripes rituque tulit sua membra ferarum, paulatimque tremens et nondum poplite firmo constitit adiutis aliquo conamine nervis. Inde valens veloxque fuit spatiumque iuventae transit, et emeritis medii quoque temporis annis labitur occiduae pariter declive senectae. Subruit haec aevi demoliturque prioris robora, fletque Milon senior, cum spectat inanes illos, qui fuerant solidorum mole tororum Herculei similes, fluidos pendere lacertos. Flet quoque ut in speculo rugas adspexit aniles Tyndaris et secum cur sit bis rapta requirit. Tempus edax rerum tuque invidiosa vetustas omnia destruitis vitiataque dentibus aevi paulatim lenta consumitis omnia morte. Haec quoque non perstant, quae nos elementa vocamus, quasque vices peragant, animos adhibete docebo. quattuor aeternus genitalia corpora mundus continet. Ex illis duo sunt honorosa suoque pondere in inferius tellus atque unda feruntur. Et totidem gravitate carent, nulloque premente alta petunt, aere atque aere purior ignis. Quae quamquam spatio distant, tamen omnia fiunt ex ipsis et in ipsa cadunt, resolutaque tellus in liquidas rarescit aquas, tenuatus in auras aer ac humor abit, tempto quoque pondere rursus in superos aer tenuissimus emicat ignes. Inde retro redeunt, idemque retexitur ordo. Ignis enim densum spissatus in aera transit, hic in aquas, tellus glomerata cogitur unda. Nec species sua cuique manet, rerumque novatrix ex aliis alias reparat natura figuras. Nec perit in toto quaequam, mi credite, mundo, sed variat faciemque novat, nascique vocatur incipere esse aliud, quam quod fuit ante, morique desinere illud idem. Cum sint huc forsitan illa, haec translata illuc, summa tamen omnia constant. Nil equidem durare diu sub imagine eadem crediderim. Sic ad ferrum venistis ab auro saecula, sic totiens versa est fortuna locorum. Vidi ego quod fuerat quondam solidissima tellus esse fretum. Vidi factas ex aequore terras, et procul a pelago conchae iacuere marinae, et vetus inventa est in montibus ancora summis. Quodque fuit campus, vallem decursus aquarum fecit, et eluvii mons est deductus in aequor, eque paludosa siccis humus aret harenis, quaeque sitim tulerant, stagnata paludibus hument. Hic fontes natura novos emisit, aut illic clausit, aut imis commota tremoribus orbis flumina prosiliunt, aut excaecata residunt. Sic ubi terreno liquus est epotus hiatu, existit procul hinc alioque renascitur ore. Sic modo conbibitur tecto, modo gurgite lapsus redditur Argolicis ingens erasinus in arvis, et Mysum capitisque sui ripaeque prioris paenituisse ferunt, alia nunc ire caecum. Nec non Sicanias volvens Amenanus harenas nunc fluit interdum suppressis fontibus aret. Ante bibebatur, nunc quas contingere nolis fundit Aniceros aquas. Postquam, nisi vatibus omnis iripienda fides illic lavere bimembres vulnera, clavigeri quae fecerat Herculis arcus. Quid non et Scythicis Hypanis de montibus ortus, qui fuerat dulcis, salibus vitiatur amaris? Fluctibus ambitae fuerant Antissa Parosco et Poenissa Tyros, quarum nunc insula nulla est. Leucada continuam veteres habuere coloni, nunc freta circumeunt. Zanclae quoque iuncta fuisse dicitur Italiae, donec confinia pontus abstulit et media tellurem reppulit unda. Sic quaeras Helicen et Burin caedas urbes invenies sub aquis et adhuc ostendere nautae inclinata solent cum moenibus oppida mersis. Est prope Pithaeam tumulus Troezena, sine ullis arduus arboribus, quondam planissima campi area, nunc tumulus. Nam res horrenda relatu, vis fera ventorum, caecis inclusa cavernis, exspirare aliqua cupiens luctataque frustra liberiore frui caelo. Cum carcere rima nulla foret toto nec pervia flatibus esset, extentam tumefecit humum, ceu spiritus oris tendere vesicam solet aut erepta bicorni terga capro. Tumor ille loci permansit et alti collis habet speciem longoque induruit aevo.